tafsir Al-Quranul Karim juzuk pertama. Alhamdulillah, Ustaz harapkan supaya masing-masing kita memastikan juzuk pertama yang telah kita fahami, kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Sebab kewajiban kita terhadap Al-Quran ada 5: iman, baca, faham, apalagi amalkan dan sampai-sampai. Hari ini kita mula dengan juzuk 2. Sebenarnya juzuk 2 ni sedang dicetak, cuma ada sedikit bahagian yang perlu diperbaiki. Antara lain, pihak percetakan salah sambung ayat. Ini sangat berbahaya. Itu sebabnya kita perlu sangat teliti bila bercakap tentang Al-Quran. Mungkin kita akan gunakan nota ini 3 kali, 4 kali, tak apalah ya. Yang mustahak kita boleh teruskan belajar. Sebenarnya Ustaz sudah tafsirkan 9 juzuk. Semuanya kita utamakan juzuk 2 dulu diselesaikan. Begitulah juzuk-juzuk berikutnya. Baik, untuk memulai tafsir juzuk kedua, marilah kita baca dulu bersama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sayaqulu as-sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim. Sayaqulu as-sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alaiha. Qul lillahil masyriq wal maghrib. Yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Litakunu syuhada'a 'alan nas. Litakunu syuhada'a 'alan nas. Wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha illa lina'lam. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha illa lina'lama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu 'ala 'aqibayhi. Illa lina'lama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu 'ala 'aqibayhi. Wa in kanat lakabiratan illa 'alal ladzina hadallah. Wa in kanat lakabiratan illa 'alal ladzina hadallah. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Inna Allah bin nas
nasi laraufur rahim. Inna Allah bin nasi laraufur rahim. Demikianlah 2 ayat saja dari permulaan juzuk kedua yang kita selalu panggil dengan juzuk sayaqulus sufaha. Sayaqulus sufaha. Ayat 1 wakaza zatu berbahagia. Wa kadzalika. Ya, zal itu panjang, satu harakat. Satu harakat. Cuma dia tidak ditulis dengan alif dalam bahasa Arab. Dan komputer pula tidak ada alif gantung. Nah, maknanya kita kena fahamlah. Alif gantung kan namanya? Ya, alif gantung yang begitu tu tak ada dalam komputer. Ini masalah kita. Dan Ustaz ini zaman itu, maklumlah ini Ustaz tulis tahun 90-an, tak ada lagi yang Arabic. Oleh sebab itu Ustaz tulis, ada kemungkinan nanti tolong semak ya, tersalah dalam tulisan. Tapi yang jelas wa kadzalika, pertanyaan Pak Suhaimi, bagi kita yang biasa membaca Quran, kita akan tahu sendiri wa kadzalika, tak ada baca wa kadzalika. Begitu juga zalika yang maknanya itu, zalika tidak ditulis zal alif. Za itu automatically panjang satu harakat. Baik, hadirin dan hadirat rahimakumullah, latar belakang ayat ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada di Mekah, beliau menghadap ke Baitul Maqdis apabila mengerjakan salat, sebagaimana yang dilakukan oleh nabi-nabi Bani Israel sebelumnya. Di antara orang Arab dengan Bani Israel, mana yang lebih banyak menjadi rasul? Bani Israel. Malah sebelum Nabi Muhammad semua Bani Israel. Isa, Yahya, Zakaria, Sulaiman, Daud, Musa, Yusuf, Yaqub, Harun, semua Bani Israel. Sehingga kata Imam Ibnu Katsir dalam tafsirnya, jumlah rasul sebenarnya 315. Yang wajib kita ketahui hanya 25. Mengapa 25? Karena hanya 25 nama mereka disebut dengan jelas dalam Al-Quran. Dalam hadis disebut 315. Dari 315 rasul, 10 saja yang bukan Bani Israel. Bayangkan, 315 ditolak 10, 305 itu Bani Israel. Jadi semua kiblat Bani Israel adalah Baitul Maqdis. Sampai akhirnya diutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila ditanya yang bukan Bani Israel, siapa Ustaz? Selain Nabi Muhammad, yang bukan Bani Israel, ingat saja orang yang bernama Israel. Siapa? Yaqub. Yaqub nama lainnya Israel. Dia anak Ishak. Ishak adik Ismail. Dua-dua anak Ibrahim. Sebelumnya ada Idris, Adam, Syith. Semua itu bukan Bani Israel. Betul tak? Bani Israel bermula daripada Yusuf, anak Yaqub. Anak Yaqub sama tak dengan Bani Israel? Anak cucu Israel maknanya anak cucu Yaqub. Bermulalah yang paling popular Yusuf. 400 tahun kemudian di Mesir muncul Musa. Kemudian begitulah seterusnya. Baik. Jadi semua kiblat orang-orang Bani Israel adalah Baitul Maqdis. Siapa yang belum dapat nota? Ada yang belum dapat?
tolong dapatkan dari Ustaz yang berbaik hati, Ustaz Azam. Ada lebih, tolong paskan ke belakang. Terima kasih Ustaz Azam. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada di Mekah, beliau menghadap ke Baitul Maqdis apabila mengerjakan salat, sebagaimana yang dilakukan oleh nabi-nabi Bani Israel sebelumnya. Namun demikian, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih suka menghadap ke arah Kaabah, karena Kaabah adalah kiblat datuknya Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Siapa yang membina Kaabah? Ibrahim bersama anaknya Ismail. Dari jalur itu muncul orang Arab. Ismail kahwin dengan orang Bani Jurhum. Hasil perkahwinan Ismail dengan Bani Jurhum muncul Arab. Sedangkan anak Ibrahim bernama Ishaq. Ishaq anaknya Yaqub. Yaqub ini nama lainnya Israel. Muncul Bani Israel. Jadi Arab dengan Bani Israel, boleh tak kita katakan mereka hubungannya cousin, sepupu? Atas dasar inilah apabila baginda mengerjakan salat ketika di Mekah, baginda menggabungkan antara dua kiblat tersebut, yaitu dengan mengerjakan salat pada arah selatan Kaabah sambil menghadap ke arah utara. Jadi kalaulah Kaabah macam ini, Mekah, Madinah di sini, Rasulullah senantiasa salat di sini. Ini Kaabah. Maknanya betul tak selain menghadap Baitul Maqdis, beliau juga menghadap Kaabah? Begitu senantiasa baginda bila salat. Ketika berada Madinah ke Mekah? Mekah. Tetapi setelah berhijrah ke Madinah, hadirin dan hadirat, Nabi sallallahu alaihi wasallam berdakwah ada berapa tempat? 2 tempat, yaitu Mekah dan Madinah. Oleh sebab itu, mana-mana ayat Quran atau surah yang turun di Mekah dipanggil Makkiyah, mana-mana ayat atau surah yang turun di Madinah bernama Madaniyah. Tetapi setelah berhijrah ke Madinah, amalan tersebut tidak dapat beliau teruskan karena keadaan yang tidak memungkinkan. Mengapa tidak mungkin? Kalau di sini Madinah, kalau di sini Mekah, di sini Baitul Maqdis Palestin, Mekah terletak in between. Maaf, Madinah terletak di tengah-tengah, di antara Mekah dan Palestin. Oleh sebab itu, bila menghadap Baitul Maqdis Palestin, maknanya posisi Nabi membelakangi Kaabah. Betul tak? Itu maksudnya yang dikatakan tak mungkin. Keadaan ini berlarutan hingga 16 bulan, setahun 4 bulan. Pada ketika inilah baginda banyak memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar merubah arah kiblat dari Baitul Maqdis ke Kaabah yang berada di kota Makkah Al-Mukarramah. Dikatakan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bila salat menghadap Baitul Maqdis selalu mendongak ke langit memohon belas kasih Allah agar Allah ubah arah kiblat. Allah Subhanahu wa taala menceritakan perubahan arah kiblat dalam ayat di bawah ini lebih awal, walaupun peristiwa tersebut belum berlaku, dan mengajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beberapa hujah sebagai jawapan terhadap golongan yang menentangnya. Maksudnya, bila ada perubahan kelak, akan ada orang yang menentangmu, hai Muhammad. Macam mana hendak jawab? Macam ini jawaban. Macam kita belajarlah Quran, sunnah Nabi. Boleh tak dengan kata lain, bila berhadapan dengan orang-orang yang ingin argue dengan kita, degil pula,
Betul tak? Dengan menghadiri majlis ilmu, kita ada bahan untuk berbincang, berdiskus. Selain itu adalah mukjizat bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia adalah juga sebagai persiapan, seperti kata pepatah, sedia payung sebelum hujan. Selain daripada perubahan arah kiblat itu mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau selain Al-Quran ini menunjukkan Quran ini adalah mukjizat sebab dia boleh menceritakan perkara future, dia juga sebagai persiapan bagi Nabi untuk menjawab soalan-soalan orang-orang yang menentangnya. Baik, kita terus saja kepada terjemahan dan tafsiran ayat. Sayaqulu as-sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alaiha. Orang-orang yang kurang akalnya di antara manusia akan berkata, apakah yang memalingkan mereka umat Islam dari kiblatnya Baitul Maqdis yang dulunya mereka telah berkiblat kepadanya? Allah gunakan yang bertanya itu adalah sufaha. Sufaha ini adalah jamak plural dari safi. Safi satu orang, yaitu orang yang kurang akal. Mengapa dipanggil safi? Nanti kita akan jelaskan. Maksudnya akan berkata orang-orang yang kurang akalnya karena mereka terlalu bertaklid. Orang yang terlalu bertaklid dengan nenek moyang sebenarnya orang yang kurang akal. Terlalu bertaklid mengikut pemimpin secara membuta tuli dan enggan memikirkan sesuatu secara mendalam. Apakah rahasia di balik ketetapan Allah? Sama ada mereka itu dari kalangan munafikin, Yahudi dan Nasrani, ataupun dari kalangan musyrikin Arab. Kalau disebut munafikin, siapa mereka? Orang yang berpura-pura secara zahir memeluk Islam tapi dalam hati benci Islam. Yahudi pengikut Musa, Taurat. Nasrani pengikut Isa, Injil. Dan musyrikin pula orang-orang Arab penyembah berhala. Bukan Yahudi, bukan Nasrani, bukan munafikin. Kekal dengan agama asal nenek moyang, macam Abu Jahal, Abu Lahab. Masuk tak? Jadi 4 golongan inilah kelak yang akan menentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz jelaskan saja, walaupun itu akan dijelaskan pada buku, pada nota berikutnya. Begitu adanya arahan berpindah arah Kaabah dari Baitul Maqdis ke Kaabah, orang-orang musyrikin Makkah mula bercakap, sekarang Muhammad kita dapat berita di Madinah dah mula menghadap ke arah Kaabah kita. Tak lama lagi dia akan menyembah berhala-berhala kita. Itu komen siapa? Musyrikin. Sebab Nabi berhijrah dari Mekah ke Madinah, berhala-berhala di sekitar Kaabah 360 dah dipecahkan atau belum? Maknanya ketika Nabi didengar oleh musyrikin menghadap ke arah Kaabah, yang ketika itu Kaabah penuh dengan berhala, oh tak lama lagi Muhammad akan menyembah berhala kita. Yahudi dan Nasrani, betul tak ahli kitab, pengikut Musa dan Isa? Ini menunjukkan ajaran Muhammad tak betul. Semua rasul terdahulu menghadap ke Baitul Maqdis, dia pandai-pandai merubah arah kiblat. Betul tak? Ini semua komen orang yang tak puas hati. Yang ketiga, keempat, munafiqun. Kata munafiqun,
Dulu Muhammad suruh menghadap Baitul Maqdis, sekarang suruh pula menghadap Mekah, esok lusa tak ke mana pula kita disuruhnya menghadap. Nampak tak? Golongan kelima, sami'na wa ata'na. Mudah-mudahan kita termasuk golongan kelima. Itu dia pengikut setia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebab yakin Nabi Muhammad tak pernah cakap berdasarkan hawa nafsu. Semua ucapan Nabi adalah wahyu. Betul tak? Lalu apa kata Allah kepada mereka? Mereka bertanya dengan nada hairan dan ingkar, mengapa orang-orang Islam merubah arah kiblat mereka daripada kiblat yang asal, iaitu kiblat para nabi dan para rasul, sebelum mereka kepada arah kiblat yang lain. Lalu Allah suruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jawab. Ini orang bila ada akidah, dia akan senantiasa akur dengan apa kata Allah, apa kata Rasul. Qul lillahil masyriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Katakanlah, kepunyaan Allah lah timur dan barat. Dia memberi petunjuk kepada siapa yang dikehendakinya ke jalan yang lurus. Sebab hadirin dan hadirat, dalam Islam sebenarnya menghadap arah kiblat tak begitu mustahab. Ya, Ustaz, iyakah? Bolehkah suami kita bila balik daripada musafir, outstation, overseas, abang salat tak? Macam mana nak salat? Kita tak tahu arah kiblat. Yang sayang lagi. Nah, itu bahlul lah itu. Sebab bagi dia menghadap kiblat tu yang mustahab, bukan salat. Dapat faham? Dalam kapal terbang mana saja kita boleh salat kan? Walaupun menghadap kiblat salah satu syarat sah salat. Itu bagi orang yang mukim. Bagi orang musafir, lebih-lebih lagi di tengah laut, di tengah-tengah padang pasir, mendung pula, tak nampak bulan, tak nampak bintang, tak nampak matahari, tak tahu arah, salat saja. Itu yang Ustaz maksudkan. Menghadap kiblat bukan suatu kemestian. Ini apalagi anak-anak kita bila camping. Nah, tadi kamu camping 3 hari itu salat tak? Macam mana nak salat mak tak ada songkok? Macam mana nak salat mak tak ada kain? Macam mana nak salat mak tak ada sajadah? Semua ini tak betul. Betul tak? Nah, ini kita kena betulkan persepsi. Ustaz teruskan. Maksud ayat, dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya menjawab pertanyaan yang bakal ditanya oleh golongan yang menentang perubahan arah kiblat dengan mengatakan sesungguhnya semua arah adalah milik Allah. Betul tak? Akidah bercakap bukan saja timur barat, selatan, utara, tenggara, barat daya, barat laut, semua milik Allah. Pada hakikatnya bukanlah Baitul Maqdis itu lebih mulia dibanding tempat-tempat yang lain. Demikian juga dengan Kaabah. Sebenarnya Allah Subhanahu wa taala menetapkannya sebagai kiblat hanyalah untuk menyatukan arah ketika mereka beribadat. Itu sebabnya kita tak pernah mempertikaikan. Dalam Masjidil Haram, kadang-kadang kita berhadapan dengan rakan-rakan kita dari seberang sana. Yang mustahab Kaabah ini mesti kita menghadap. Betul tak di dalam Masjidil Haram Mekah safnya tak lurus? Tak lurus. Yang lurus tu kita saja. Ingat, menghadap kiblat ada 2. Bukan Masjid Al-Aqsa, Baitul Kaabah, bukan. Kata Imam Asy-Syafi'i, menghadap Kaabah ada 2 makna. Makna pertama, menghadap Kaabah itu betul bila berada di dalam Masjidil Haram. Kaabah itu betul. Bagi yang berada di luar Masjidil Haram, di luar Mekah,
Namanya bukan menghadap Kaabah, menghadap arah Kaabah. Arah Kaabah. Oleh sebab itu, bila kita tahu Malaysia bagi Mekah adalah sebahagian barat sedikit ke kanan, cukup tahu arah barat sedikit ke kanan. Tak perlu kita rentang tali dari Kaabah hingga ke Malaysia. Dapat faham maksudnya? Ada berapa makna menghadap Kaabah? Dua. Pertama, menghadap bagi orang yang berada dalam Masjidil Haram. Bagi yang berada di luar Masjidil Haram atau di luar Mekah, cukup menghadap arah Kaabah. Oleh sebab itu, tak usah jadi pertengkaran bila ada sedikit-sedikit. Ustaz agak heran, kalau sedikit saja kita kena robah, kena pecah masjid. Tak timbul. Agama Islam tak suka menyusahkan umat. Kalau boleh, memanglah exactly kalau boleh macam itu, tapi sedikit sebanyak. Oleh sebab itu, bagi orang yang musafir, tak ada orang tempatan untuk ditanya. Lalu dia salah, lalu orang tempatan kata sambil pusingkan, ke kanan sedikit tuan, lalu dia ikut saja, tak payah dia batalkan salat. Dan apabila selesai salam, setelah dia beristihad agaknya di sini, tapi setelah salat diberitahu oleh orang tempatan, tuan tadi salah arah kiblat. Ulama fiqh kata tak payah diulang, teruskan. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, masjid di zaman Rasul 4 segi saja. 4 segi saja. Tetapi untuk kemaslahatan yang dipanggil dengan masalihul mursalah, masalih al-mursalah, iaitu karena kemaslahatan kebaikan orang ramai, dibuat sedikit depan ini yang dipanggil mihrab. Mihrab ini dibuat kemudian, bukan zaman Nabi. Dia tak boleh dikategorikan sebagai bid'ah, bukan bid'ah. Ini yang dipanggil masalihul mursalah, kemaslahatan orang ramai. Masjid zaman Nabi ini saja, tambahan ini kemudian mihrab, supaya mana-mana orang yang bukan orang tempatan, bila ada mihrab, automatically dia tahu itu arah kiblat. Betul tak? Macam itu. Terima kasih. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hanya orang-orang yang kurang kefahaman beragama saja. Ini yang dipanggil apa tadi? Orang yang kurang kepahaman dalam beragama atau kurang akal, ini dipanggil sufaha. Itu jamaknya safihun kalau singularnya atau mufrad. Hanya orang-orang yang kurang kefahaman beragama saja yang menyangka bahawa masalah arah kiblat sebagai perkara pokok dan asas, sehingga ada di kalangan Yahudi yang mengatakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kembalilah ke arah kiblat kami, niscaya kami akan mengikuti dan beriman kepada kamu. Coba lihat maksudnya bahagian akhir ni. Muhammad, andai kata kamu kekalkan dengan kiblat lama Baitul Maqdis, kami ramai-ramai Yahudi Madinah akan masuk Islam. Tahu tak hadirin dan hadirat apa makna itu? Dia mensyaratkan nak masuk Islam, kekalkan arah kiblat. Sedangkan kata Imam Al-Marari di dalam kitabnya Tafsir Al-Marari, di dalam Taurat sudah disebut dah bahawa kiblat Rasul akhir zaman adalah di Kaabah yang ada di Mekah. Sebenarnya apa yang Yahudi kata tadi itu adalah perangkap, trap.
Seolah-olah bila Muhammad sallallahu alaihi wasallam akur dengan kehendak Yahudi, mereka akan ada poin. Ini menunjukkan ajaranmu tak betul. Dalam Taurat ada disebut. Dapat faham? Ini kisah tentang perangkap-perangkap ni, dia terus ada sampai akhir zaman. Dia memerangkap orang. Itu sebabnya kata Imam Al-Marawi dalam kitabnya Tafsir Al-Marawi, itu adalah satu perangkap. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akur tak? Terima tak offer dari Yahudi tidak masuk Islam asalkan kekal dengan Kaabah yang lama atau kiblat yang lama? Tak. Bagi Nabi bukan mustahak kuantiti pengikut. Betul tak? Yang mustahak itu ikut arahan Allah Azza wa Jalla. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satu sifat wajib bagi Rasul tabligh, amanah, siddiq. Betul tak? Dalam hal ini hanya Allah yang dapat memberi hidayah. Dalam hal ini hanya Allah yang dapat memberi hidayah dan membimbing siapa yang Dia kehendaki ke jalan yang betul sehingga tercapai kebahagiaan pada dua negeri, dunia dan akhirat. Hanya Dialah yang mempunyai hak yang mutlak untuk memberi arahan kepada manusia, sama ada menghadap ke arah Baitul Maqdis atau merubahnya ke arah yang lain, seperti pada peristiwa di atas. Jadi yang menggerakkan hati itu untuk ikut ke tak ikut ke, semua kerja siapa? Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang Allah berkehendak untuk mengajar kita ke jalan yang lurus. Amin ya rabbal alamin. Nah, kita teruskan dengan ayat berikutnya 143. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Dan demikian pula kami telah menjadikan kamu umat Islam, umat yang adil dan pilihan, agar kamu menjadi saksi atas perbuatan mereka, dan agar Rasul Muhammad menjadi saksi atas perbuatan kamu. Maksudnya, umat Islam adalah umat yang telah mendapat petunjuk Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga mereka menjadi umat yang adil dan pilihan, serta menjadi saksi atas keingkaran orang-orang kafir. Mereka dalam segala aspek hidup mestilah sederhana, dan di tengah-tengah antara orang yang mementingkan kebendaan dalam kehidupannya seperti Yahudi, musyrikin, dan orang-orang yang tidak beragama, dan orang yang hanya mementingkan kerohanian saja seperti orang-orang Nasrani, Sabi'in, orang yang mengikuti salah satu syariat Nabi-Nabi terdahulu selain Yahudi dan Nasrani, atau orang-orang yang menyembah bintang atau dewa-dewa, dan orang-orang Hindu. Ustaz ulas sedikit. Umat Muhammad dijadikan oleh Allah sebagai ummatan wasata. Apa makna wasata? Asal maknanya pertengahan, middle. Kalau Yahudi, musyrikin, penyembah berhala, dan orang tak ada agama, fokus mereka kebendaan saja, materialistik. Hindu pula termasuk Nasrani, akhirat saja, rohani saja. Yang ini jasmani saja, yang ini rohani saja. Umat Muhammad, kita kena combine dua-dua. Itu sebabnya permintaan kita yang paling popular, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Kita dalam hidup tak akan sempurna bila utamakan dunia sahaja atau sebaliknya akhirat sahaja.
Kita juga tidak boleh utamakan jasmani saja atau sebaliknya rohani saja. Kalau jasmani saja yang difikirkan, rohani tidak, setaraf binatang. Kalau rohani saja, jasmani tidak, setaraf malaikat. Betul tak? Insan in between. Kita di antara dua-dua itu. Jasmani juga, rohani juga. Itu sebabnya kata Imam Ibnul Qayyim, Ustaz selalu ulang bab ini karena sangat mustahab. Insan bila ingin sehat, insan dinamakan insan selagi ada dua unsur, jasmani dan rohani. Ada jasad, ada roh, baru namanya insan. Bila ada jasad saja tanpa roh, janazah, mayat. Betul tak? Ada roh saja tak ada jasad, hantu. Insan namanya insan, mesti ada jasad, tubuh badan kasar dan nyawa. Oleh sebab itu insan yang terdiri dari dua unsur ini ingin sehat dalam pengertian yang sebenar, selain beri makan jasad agar sehat, rohani juga kena beri makan agar rohani sehat. Dan Imam Ibnul Qayyim memberitahu, agar jasmani sehat, kita kena beri dia makan yang tumbuh di bumi. Beras, buah-buahan, sayur-mayur, daging, betul tak? Semuanya di bumi. Dan untuk menyehatkan rohani, mesti diberi makan dengan yang turun dari langit. Apa dia yang turun dari langit? Itu dia ayat-ayat Quran, wahyu. Itu sebabnya majlis macam ini kan dipanggil dengan santapan rohani. Orang yang memikirkan breakfast, lunch, dinner, itu saja. Kalau lambat isteri siapkan, marah-marah. Majlis ilmu tak ikuti, salat tidak, mengaji tidak, zikir tidak, lebih kurang kambing. Betul tak? Kambing, kerbau, lembu, fikirnya itu saja, makan. Kambing kadang-kadang sambil pejam mata pun dia mengunyah. Ini bukan menyindir kah yang sedang mengunyah gula-gula getah? Tidak. Tak apa, asal datang ke majlis ilmu. Karena letih umpamanya sambil menyandar, tertidur pun tak apa. Maksud Ustaz, kalau yang pikir jasmani saja itu sama dengan binatang ternak. Dan bila fikir rohani saja, jasad tidak. Salat, puasa, setiap hari puasa, tiap hari puasa. Oh tak makan-makan, tak lama innalillah. Berlagak tak jadi malaikat. Betul tak? Cantik. Ini ucapan Imam Ibnul Qayyim. Ustaz suka sangat ini. Itu sebabnya kalau kita sebenarnya tidak imbangkan antara jasmani dengan rohani, tak seimbang. Kita lebih berat pada jasmani. Betul tak? Paling kurang makan ini 3 kali. Rohani kita sekali, kadang-kadang 3 kali, 4 kali seminggu. Tak mengapa, masih okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi supaya manusia itu sehat dalam pengertian yang sebenar, dia mesti beri makan pada berapa unsur? 2 unsur, jasmani dan rohani. Cuma kalau Ustaz boleh tambah lagi, untuk membolehkan jasmani sehat, memanglah diberi makan dengan apa yang tumbuh di bumi. Tapi kita perlu tak seleksi? Mana yang berkhasiat? Mana yang ada vitamin? Mana yang boleh menyehatkan badan? Dikenal pasti.
Makan batu, makan pasir, makan juga. Mana boleh berkesan kepada kesihatan jasmani? Maknanya, untuk memberi makanan rohani juga perlu seleksi. Bukan semua ajaran. Tarikat-tarikat sesat yang entah dari mana sumbernya, bukan dari Nabi, bukan itu untuk menyihatkan rohani. Tapi bila Quran, sunnah Nabi, yes. Betul tak? Sama, prinsipnya sama. Tak sihat jasmani, kita kena seleksi. Kita terpaksa tanya dietitian. Nah, dietitian untuk jasmani. Siapa dietitian rohani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betul tak istilahnya dietitian? Untuk diet tanya orang pakar. Betul tak? Pakar rohani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Prinsipnya sama. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi umat Islam akan menjadi saksi yang adil dan terpilih atas keterlaluan orang yang mengutamakan kebendaan dan melupakan hak-hak ketuhanan dan hanya cenderung kepada memuaskan hawa nafsu, dan juga menjadi saksi yang adil dan terpilih atas orang-orang yang berlebih-lebihan dalam soal agama dan kerohanian sehingga melepaskannya dari kenikmatan jasmani yang wajar. Ada tak kita pernah dengar ada umat Islam yang bertapa 40 hari dalam gua, bertapa di bawah pokok beringin, tak makan apa-apa kecuali daun-daun kering yang jatuh? 40 hari kemudian betullah dia akhirnya jadi orang yang kebal. Macam itukah kita membersihkan rohani? Tak. Membersihkan rohani boleh tak dengan salat, qiyamul lail, puasa? Boleh tak? Itu dia yang diajar oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini sebagaimana juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi saksi bagi umatnya. Beliaulah manusia contoh yang tiada bandingan untuk martabat tersebut. Sifat adil dan sederhana terserlah dengan begitu jelas pada segala tindak tanduk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang wajib diikuti oleh umatnya. Dan siapa saja yang menyimpang dari sifat demikian, niscaya dia sebenarnya bukan termasuk sebagai umatnya yang digambarkan Allah di dalam Al-Quran. Ali Imran 110. Tolong ikuti. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. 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 Kamu adalah umat yang terbaik yang dilahirkan untuk manusia, menyuruh kepada yang ma'ruf dan mencegah dari yang mungkar. Ustaz dah jelaskan sedikit tentang ayat ini. Demikianlah kami jadikan kamu, hai umat Muhammad, sebagai ummatan wasatah. Apa makna wasatah tadi? Pertengahan. Syirqul awsat, Middle East. Di Indonesia pengadil bola sepak, pengadil apa saja, badminton ke sepak takraw, namanya wasit. Dah jadi bahasa Indonesia, dia ambil dari kata wasata. Wasit kan orang tengah, yang kita selalu sebut sebagai pengadil. Apa makna wasata? Walaupun makna asalnya tengah-tengah, tapi ulama tafsir mengartikan wasata adil dan pilihan. Jadi Allah Subhanahu wa taala jadikan Nabi Muhammad dan umatnya umat yang adil. Ibu-ibu dan bapa sekalian, masih ingat apa makna sebenar adil? Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Itu makna adil yang sebenar.
Adil bukan dengan makna bila menimbang sama berat, bila mengukur sama panjang. Bukan. Adil tidak membawa makna sama, atau tak semestinya membawa makna sama. Bulan Ramadan yang lalu, ibu-ibu pergi dengan suami ke Wisma Yakin, beli baju songkok, sepatu, capal anak-anak untuk hari raya. Anak ada yang umur 5 tahun, 15 tahun, 25 tahun. Adil ke namanya kalau dibeli saiz yang sama? Betul tak? Barulah adil namanya ibu bapa ini. Yang kecil beli kecil, yang sedang beli sedang, yang besar beli sedang. Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Semakin nampak makna adil. Lawan adil, zalim. Kalau dah faham makna adil itu, tahulah kita makna zalim. Meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Nah, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umat yang adil. Ustaz nak bawakan satu riwayat dari Nabi, hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Manusia pertama yang Allah akan tanya di akhirat nanti adalah Nabi Nuh. Dalam satu riwayat, lalu kata Allah, "Ya Nuh, hal ballaghta? Apakah engkau telah sampaikan pesan-pesanku kepada umat Nuh?" Nabi Nuh jawab, "Qad ballaghtu." Naam, benar aku sudah sampaikan pesanmu kepada umat. Lalu Allah menoleh kepada atau ke arah umat Nuh. "Ya qaum, hal ballaghakum? Apakah dia Nuh telah sampaikan pesanku kepadamu?" Jawab kaum Nabi Nuh, "Ma ja'ana ahadun." Tak ada seorang pun yang datang memberitahu kepada kami. Maknanya bohong tak? Okey, Allah tahu. Tapi untuk menampakkan keadilan, Allah tanya juga, "Nuh, kau sampai tak?" Sudah. Okey, Allah walaupun tahu, tak puaskan hati kepada kaum. "Wahai kaum, betulkah Nuh dah sampaikan pesanku kepada kamu?" Mereka kata tidak. Allah menghadap lagi ke arah Nabi Nuh. "Siapa yang kau ingin agar aku panggil untuk jadi saksi bagi pihakmu, wahai Nuh?" Nuh jawab, "Muhammad dan umatnya, ya Allah." Minta Muhammad jadi saksi dan umat. Kaum Nabi Nuh bersuara, "Ya Allah, mana mungkin Muhammad dan umat menjadi saksi bagi pihak Nuh, sedangkan mereka tidak hidup sezaman dengan kami." Dapat faham? Lalu Allah tanya lagi, "Ya Muhammad dan umat, macam mana kamu nak jadi saksi sedangkan kamu tidak hidup sezaman dengan Nuh dan kaumnya?" Jawab umat, "Ya Rab, bukankah engkau telah turunkan Muhammad? Bukankah engkau telah turunkan Al-Quran? Di dalamnya begitu jelas kisah-kisah tentang dakwah Nabi Nuh terhadap umatnya. Sampai berapa tahun Nuh berdakwah pun kau dah sebut dalam Quran. Dan semua kata-katamu benar belaka." Dapat faham? Cantik, dialog ini cantik. Akhirnya tak dapat cakap apa-apa. Betul tak semua dalam Quran ceritanya la raiba fi? Tak ada yang boleh diragukan. Semuanya benar belaka. Oleh sebab itu kita menjadi saksi ketika itu. Confident tak? Confident tak? Confident dengan syarat belajar tafsir. Kalau hanya pandai membaca tapi tak faham, tak jadi saksi macam mana? Betul tak? Nah, ini kita bukan karena tafsir ustaz yang pegang subjek ini. Nah, nak jadi saksi macam mana kalau tak tahu? Ibu-ibu, dalam buku ustaz yang terakhir, iaitu Hakikat 2 Kalimah Syahadah, ustaz ada sebut saksi ada 5 makna dalam bahasa Arab. Aku naik saksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Dia ada 5 makna. Iktiraf, i'tiqad, iktiraf pengakuan, i'tikad berkeyakinan, a'lamu aku benar-benar mengetahui,
Ukirru, aku berikrar, berjanji, dan ubayyinu, aku nyatakan. Dari 5 makna ini, yang paling menonjol makna asyhadu. Apa makna asyhadu? Dari yang 5 ini, makna yang paling menonjol adalah a'lamu, aku benar-benar mengetahui. Aku benar-benar mengetahui. Okey. Pertama, a'tarifu. Maknanya aku iktiraf. Kan sudah jadi bahasa kita, aku mengakui. Yang kedua, ukirru. Ukirru, aku berikrar. Betul tak? Aku berikrar, aku berjanji. Yang ketiga, a'taqidu, aku beriktikad, aku berkeyakinan. Yang keempat, a'lamu, aku benar-benar mengetahui. Dan yang kelima, ubayyinu, aku nyatakan dalam realiti apa yang aku ucap itu. Ustaz nasihatkan, dapatkan buku Ustaz yang Ustaz namakan Hakikat 2 Kalimah Syahadah. Kalau tak salah ada di situ ada. Hadirin dan hadirat, untuk jadi saksi perlu tak kepada ilmu? Untuk jadi saksi perlu tak kepada pengetahuan? Ustaz selalu buat contoh. Kita duduk di beranda rumah ke arah jalan raya, lalu aksiden antara kereta dengan motor. Dari awal hingga akhir, A hingga Z, kita tahu betul siapa yang salah. Lalu kita bersedia untuk jadi saksi di depan mahkamah antara A dan B tadi. C yang menyaksikan tahu betul peristiwa itu. Lalu saksi tersebut yang menyaksikan peristiwa aksiden itu beritahu apa yang dia tahu. Betul tak itu saksi yang sebenar? Tapi andai kata C tak tahu kejadian, sekedar nak tolong kawan, lalu dia jadi saksi. Saksi apa namanya? Saksi palsu. Saksi bohong. Dia coba nak menjadi saksi padahal dia tidak ada tahu, tak ada knowledge. Nak jadi saksi nanti di akhirat, kenalah tahu. Itu sebabnya Quran kita perlu tahu. Betul tak? Itu maksud Ustaz. Baik, kita kesuntukan masa. Nota Ustaz terakhir Facebook 44, nota 44 minggu lalu tentang ummatan wasatah. Silakan baca. Silakan baca, akan dapat maklumat banyak di situ tentang makna ummatan wasatah. Dan sedikit lagi, itu umat Muhammad jadi saksi bagi umat yang lain. Ada tambahannya lagi. Dan Rasulullah Nabi Muhammad jadi saksi bagi kamu. Mu siapa? Umatnya. Itu sebabnya nanti ketika Allah mengadili umat Nuh, Allah akan panggil siapa untuk jadi saksi bagi amalan umat Nuh? Muhammad salah. Untuk menyaksikan umat Nabi Nuh, Allah panggil Nabi Nuh sebagai saksi. Untuk menyaksikan amalan umat Ibrahim, Ibrahim akan dipanggil untuk jadi saksi. Betul tak? Sedangkan umat akhir zaman, Allah akan panggil untuk jadi saksi. Betul atau tidak akidahnya, amal ibadatnya, akhlaknya siapa? Tolong ikuti ayat 45 dari surat Al-Ahzab. Ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahida wa mubashira wa nazira. Wahai Nabi, sesungguhnya kami utus engkau untuk menjadi syahidah. Apa dia syahid? Saksi. Dan penyampai berita gembira dan penyampai peringatan. Betul tak salah satu tugas Nabi sebagai saksi bagi umat? Itu sebabnya
kita bila beribadat tak cukup sekedar ikhlas lillah. Cara salat perlu tak ikut cara salat Rasulullah? Sebab Allah akan tanya, "Hei Muhammad, ini umatmu, dia salat caranya macam ini. Macam begitu ke yang kau ajar?" Naam, macam itulah selamat. Kalau Nabi sampai menafikan, tidak, tak macam itu yang aku ajar, reject. Kan ini maknanya syarat amal saleh itu ada dua. Pertama, lakukan amal ikhlas lillah. Yang kedua, lakukan amal ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita teruskan dengan ayat berikut. Selanjutnya pada ayat berikutnya Allah menyatakan tujuan perubahan kiblat di atas. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha illa lina'lama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu 'ala aqibaihi. Dan kami tidak menetapkan kiblat yang menjadi kiblatmu sekarang, melainkan agar kami mengetahui supaya nyata siapa yang mengikuti Rasul dan siapa yang membelot. Nah, itu dia motif mengapa Allah suruh pindah arah kiblat. Bila aku suruh pindah, aku tidak tahu siapa yang bangkang dan siapa yang sami'na wa ata'na. Itu maksud ayat. Dan sudah maksudnya dalam ayat di atas Allah Subhanahu wa taala mendedahkan rahasia dan hikmah mengapa dia merubah arah kiblat dari Baitul Maqdis kepada Kaabah, yaitu semata-mata untuk menguji orang-orang yang beriman. Siapa di antara mereka yang benar-benar beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan siapa dari kalangan mereka yang hanya berpura-pura dan ragu-ragu. Dan sudah menjadi sunnatullah bahawa Allah Subhanahu wa taala akan menguji dan mencoba iman manusia. Apa makna sunnatullah, ibu-ibu dan bapa sekalian? Sudah menjadi sunnah Allah. Sunnah Allah lain, sunnah Nabi lain. Sunnah Nabi perjalanan hidup Nabi, kita kena ikut, terutama yang berkaitan akidah, ibadah dan akhlak. Sunnah Nabi ada dua, sunnah orfiyah, sunnah syar'iyah. Sunnah orfiyah, sunnah adat Nabi sebagai orang Arab. Nabi terikat tak dengan adat istiadat orang Arab? Ya, bila berpakaian jubah patternnya, bila makan satu talam beramai-ramai. Itu adat, itu sunnah adat. Terhadap sunnah adat, kita selaku umat mau ikut boleh, tak mau ikut pun boleh. Dia tak menjejaskan keislaman kita. Hari ini kita makan di atas meja dengan piring masing-masing, dengan sudu, garpu, tak ada masalah. Karena makan sehidang beberapa orang dalam talam yang sama, itu sunnah adat. Sunnah syariah, sunnah agama, mesti ikut. Hadirin dan hadirat, dalam berpakaian ada sunnah Nabi tak? Ada sunnah Nabi tak? Menutup aurat itu sunnah apa? Syar'iyah atau orfiyah? Syar'iyah. Mesti. Pattern pakaian itu orfiyah atau syar'iyah? Orfiyah itu sunnah adat. Adat orang Arab dia pakai abaya. Orang Melayu Asia Tenggara, khasnya Malaysia, baju kurung dan kain mini telekung. Orang-orang di Pakistan ada pakaiannya. Orang dari Sudan, orang dari Libya ada pakaiannya yang mustahak tutup aurat. Fashion, pattern itu orfiyah. Boleh faham? Terhadap sunnah syariah tak ada pilihan kecuali ikut Rasulullah. Dalam masalah makan minum, makanlah minumlah yang halal, itu sunnah agama.
Bagaimana kita mengolah makanan untuk kita Asia Tenggara, bezakan dengan orang-orang Uganda. Orang Uganda, orang-orang dari Afrika, barangkali makanan utama mereka jagung. Ada setengah-setengah kawasan di Afrika, makanan utama mereka pisang. Kita pula nasi. Beza-beza, tak ada masalah. Cara mengolah lauk namanya ini, tak ada masalah. Mustahak semuanya mesti halal. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bihi. Semua daging yang tumbuh hasil pemakanan yang haram, nerakalah tempatnya yang lebih utama. Itu sunnah Nabi. Sunnah Nabi terbagi berapa? Syar'iyah, urfiyah. Sunnatullah, iaitu sunnah Allah, maknanya ketentuan Allah, ketetapan Allah. Ustaz ulang. Sudah menjadi sunnatullah bahawa Allah Subhanahu wa taala akan menguji dan mencoba iman manusia. Apakah imannya murni atau mantap dan mantap, atau hanya dakwaan di mulut sahaja. Rupanya sudah menjadi ketetapan Allah. Setiap manusia ni Allah akan uji. Dia itu orang yang beriman ke atau tak beriman. Kalau diuji dengan mematikan anaknya atau suaminya, terbakar rumahnya, membuat dia panik, menggelabah, nah itu dapat kita baca lah sampai di mana iman. Bila dapat nikmat pula sampai lupa Tuhan. Kita, betul tak? Ujian Allah hanya dalam bentuk ujian, dalam bentuk musibah sajakah, atau kadang-kadang ujian Allah dalam bentuk kesenangan hidup? Dua-dua. Malah kata orang kaya zaman Rasul, Abdurrahman bin Auf, ujian Allah dalam bentuk kemewahan hidup adalah lebih payah berbanding ujian Allah dalam bentuk musibah. Nak mengetahui orang itu beriman ke tidak, bila dapat nikmat dia akan syukur, akan semakin kuat ibadatnya pada Allah. Bila dapat musibah dia akan sabar. Itu sebabnya Nabi pernah sebut, ajaban lil mu'min, sungguh hebat orang beriman, sungguh hebat orang beriman. Lalu sahabat bertanya, apa yang Tuhan maksudkan sungguh hebat orang beriman? Nabi explain, apabila ia mendapat nikmat dia syukur, dan syukur baik baginya. Dan dia bila ditimpa musibah dia sabar, dan sabar juga baik baginya. Dan sikap tersebut tidak ada pada orang kafir. Boleh faham? Itu sebabnya Umar ibn Khattab, orang yang terkenal mantap imannya, pernah berkata, walaupun ini bukan hadis tapi bagus untuk kita renung, tolong ikuti. Lau kana syukru wa sabru ba'iraini ma ablaitu ayyuhuma arkam. Andai kata syukur dan sabar itu bagaikan dua ekor onta, ma ablaitu, I don't care, onta yang mana satu yang aku patut tunggangi dalam hidup ini. Dapat faham maksudnya? Betul tak kita dalam hidup ini tak sunyi daripada, kalau tak senang sedih, kalau tak sedih senang, betul tak? Kalau tak dapat yang kita kehendaki, kadang-kadang kita dapat kehendaki antara dapat nikmat dengan dapat musibah. Boleh tak dengan kata lain, orang beriman menghadapi kedua-duanya dengan steady, tenang saja. Dia tak ada menggelabah bila ditimpa musibah, dan dia tidak sampai lupa Tuhan bila dapat nikmat. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah kekuatan untuk itu. Amin ya rabbal alamin. Jadi sudah menjadi sunnatullah untuk mengetahui iman seseorang itu murni atau tidak, mantap atau tidak, Allah akan uji. Boleh tak dengan kata lain coba? Yes. Ini dia firman Allah yang berkaitan dengan perkara tersebut.
Tolong ikuti. Ahasiban nasu ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun. Walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Apakah manusia itu mengira bahwa mereka dibiarkan saja mengatakan kami telah beriman, sedangkan mereka tidak diuji lagi? Dan sesungguhnya kami telah menguji orang-orang yang sebelum mereka. Maka Allah sesungguhnya mengetahui orang-orang yang benar, dan sesungguhnya Dia mengetahui orang-orang yang dusta. Hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan berdasarkan akidah atau keyakinan kita, semua yang Allah timpa ke atas kita mesti ada hikmah? Mesti ada hikmah. Menurut akidah kita, segala yang Allah buat mesti ada faedahnya. Betul tak? Tak ada yang Allah cipta sia-sia. Tak ada. Oleh sebab itu, berdasarkan fakta itu, ada faedah tak Allah cipta iblis? Ada tak? Macam keberatan. Ini pertanyaan yang tak diduga-duga. Ada faedah tak Allah cipta iblis? Untuk menguji mana kita yang benar-benar beriman. Ibu-ibu, semua kita telah digoda oleh syaitan agar jangan attend kelas tafsir. Syaitan mau jangan faham Quran. Betul tak? Kita lawan juga. Maknanya kita lulus, yang lain tak lulus. Yang tahu tapi tak mau attend walaupun tak ada tugas atau kerja lain. Betul tak? Syaitan senantiasa Allah cipta dan dia hidup sampai kiamat. Betul tak kita anak cucu Adam senantiasa terdedah dengan godaan dia? Tergantung kita boleh lawan ke tidak. Itu faedahnya. Ustaz selalu buat contoh. Kita ada emas, nak mengetahui emas ni tulen atau tidak, dibakar dulu. Dah merah kita titik. Bila dah sejuk, macam itu juga rupa dia, macam sebelum dibakar dan dititik. Itu original. Tapi kalau dibakar saja dah hitam, dititik berkecai, itu emas palsu. Nah, bakar titik itu dia cobaan. Macam itulah hidup kita. Ada orang yang cuba menyampaikan kebenaran, dibawa ke balai polis, dimasukkan ke mahkamah, dimasuk penjara. Ada tak ulama zaman silam sampai ke tiang gantungan? Cobaan. Di akhirat mereka akan mulia di sisi Allah Azza wa Jalla. Betul tak? Masih ingat tak ibu-ibu dan bapa sekalian, hukum Allah ada berapa? Tak boleh jawab, tak boleh rehat. Yes, ada penolongnya. Ada dua. Al-hukmu syar'i, al-hukmul jazai. Al-hukmu syar'i, hukum syarak. Hukum al-jazai, hukum balasan. Hukum jaza di mana? Hukum syarak di mana? Di dunia. Hukum jaza di akhirat. Al-hukmu syar'i ada berapa? Ada berapa? 5. Wajib, sunat, haram, makruh, harus. Di dunia ini
aktiviti kita berkisar pada 5 hukum ini saja. Itu namanya hukum syarak. Dan ada tak kesannya di akhirat bagi yang buat wajib, buat sunat dia layak masuk syurga? Bagi yang buat haram, buat makruh tempatnya neraka? Itu namanya jaza. Jaza maknanya balasan. Betul tak dalam di akhirat hanya ada 2 tempat untuk meletakkan orang yang baik-baik syurga, orang yang jahat-jahat neraka. Kena ingat selalu ini hukum ada 2. Tolong ikuti. Kalau jamaknya al-ahkamul syar'iyyah, al-ahkamul jazaiyah. Baik, kita teruskan dengan sambungan ayat. Selanjutnya Allah Subhanahu wa taala mengakui selanjutnya Allah Subhanahu wa taala mengakui bahawa perubahan arah kiblat itu bukan sesuatu yang mudah. Bukan sesuatu yang mudah. Wa innaha wa in kanat lakabiratan illa 'alal ladzina hadallah. Sesungguhnya pemindahan kiblat itu terasa amat berat kecuali bagi orang-orang yang telah diberi petunjuk oleh Allah. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan dalam ayat di atas bahawa pemindahan arah kiblat itu dirasakan sangat berat oleh orang-orang yang masih lemah imannya. Tetapi tidak demikian sikap orang yang telah mendapat petunjuk Allah. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Mereka tidak merasa keberatan untuk memenuhi perintah Allah, walaupun kadang-kadang terpaksa meninggalkan dan mengorbankan tradisi dan adat istiadat yang sudah lama diamalkan oleh nenek moyang. Mereka sungguh faham bahawa rahsia dan hikmah beribadat menghadap kiblat hanyalah semata-mata karena mematuhi perintah Allah, bukan karena zat tempat atau kiblat itu sendiri. Oleh itu bagi mereka bukan masalah ke mana mereka mesti menghadap, tetapi sebenarnya yang paling mustahak ialah sampai di mana kepatuhan mereka untuk melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah. Allah kan ada sebut la yukallifullahu nafsan. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang dia termampu. Dalam kapal terbang kita tak mampu berdiri, duduk. Di tengah padang pasir atau di tengah lautan, mendung, tak nampak bintang, tak nampak, tak tahu arah kiblat, sampai waktu isyak, sampai waktu subuh, mesti buat juga. Dan bila balik nanti tak payah dikata. Istilah salat menghormati waktu tak wujud. Itu hanya pandangan ulama saja. Rasulullah telah diberi oleh Allah keistimewaan yang tak diberi pada nabi-nabi lain. Mana permukaan bumi boleh untuk kamu sujud, Allah tak bagi pada umat terdahulu. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah menginginkan kemudahan bagimu dan Allah tak mahu kamu bersusah payah. Ittaqullaha mastata'tum, At-Taghabun ayat 15. Bertakwalah pada Allah apa yang kamu termampu. Oleh sebab itu, inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat telah ditetapkan oleh Allah pada waktu yang telah ditetapkan. Ketika itu kita tidak ada air, ada tanah. Sebelum habis masanya tayamum. Betul tak? Semua ada dia punya rukhsah, keringanan. Termasuk tak rukhsah menghadap ke mana-mana bila kamu sedang tidak tahu arah kiblat yang sebenar. Itu rukhsah. Ditinjau dari satu angle hukum, tadi kita dah bagi dah hukum syarak, hukum jaza. Dari angle lain ada namanya hukum azimah. Tolong ulang. Rukhsah. Ada namanya hukum azimah, iaitu hukum asal. Ada yang kedua namanya hukum rukhsah, hukum keringanan. Betul tak? Tak sah salat tanpa uduk. Uduk itu azimah. Bila tidak ada air atau kulit alergik kena air, boleh tak gunakan tanah?
menggunakan tanah namanya rukhsah. Betul tak salat 5 waktu sehari semalam tidak sah tanpa qiyam, berdiri tegak? Bila dalam pesawat, bila paralyzed, boleh tak salat duduk? Itu salat duduk, itu rukhsah. Terus terang saja hadirin dan hadirat, menurut pengamatan ustaz, kita umat Islam Asia Tenggara kurang mendapat pendedahan rukhsah. Azimah saja. Itu sebabnya ada pakcik-makcik 2 minggu terlantar di ward hospital. 2 minggu dia tak salat. Apa sebab? Macam mana nak salat? Tak dapat menghadap kiblat. Semuanya ada wire bersama badannya pula ada plastik menampung darah, nanah. Baru keluar dari major operation. 2 minggu dia tak salat. Padahal sebelum masuk ward tak pernah tinggal salat. Salah pakcik dan makcik. Dia kena salat juga seberapa yang dia mampu. Ini makna la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Dia tak boleh kata nantilah aku qada bila balik rumah. Kalaulah dari hospital langsung ke perkuburan, cuma mana nak kata? Padahal dalam hadis disebut pertama-tama yang Allah akan tanya nanti kamu adalah tentang salatmu. Betul tak? Macam mana nak jawab? Bila kita jawab, bila kita buat semampu yang boleh, maknanya ada jawapan tak? Apalagi Allah tak pernah menyusahkan umat. Baik, hadirin dan hadirat rahimakumullah, tolong ikuti bahagian akhir dari ayat. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Innallaha bin-nasi laraufur rahim. Innallaha bin-nasi laraufur rahim. Dan Allah tidak menyia-nyiakan imanmu. Sesungguhnya Allah Maha Pengasih lagi penyayang kepada umatnya. Nah, bahagian ini ni ada perkara, ada poin yang menarik. Dan Allah tidak akan menyia-nyiakan imanmu. Pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala menegaskan bahawa dengan adanya perubahan arah kiblat tersebut, tidaklah bermakna amalan mereka pada masa silam akan sia-sia. Maknanya yang selama ini menghadap ke arah Baitul Maqdis, dengan adanya perubahan ke arah Kaabah, ketika menghadap Baitul Maqdis dulunya sia-sia tak? Tidak. Tetap diterima oleh Allah. Bahkan Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengurangi sedikit pun ganjaran pahala amalan mereka disebabkan keimanan dan kepatuhan mereka kepada Allah. Mengapa demikian? Nah, sedikit yang ustaz tidak tulis di sini, padahal itu sangat mustahak. Ini namanya tadabbur. Coba perhatikan balik ayat itu. Allah Subhanahu wa taala sebut, wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Bandingkan, wa ma kana Allahu liyudhi'a salatakum. Imanakum ke salatakum? Dan Allah tidak menyia-nyiakan salatmu padahal maknanya asalnya salatmu. Mengapa di sini disebut imanmu? Ini kata ulama akidah memberi isyarat. Iman tak ke mana bila tidak diikuti dengan amal. Sehingga istilah salat di sini yang tak sia-sia itu Allah gunakan imanmu. Iman pengganti salat di sini. Memberi makna iman tak akan sempurna bila hanya percaya saja, tak dibuat. Boleh faham maksudnya? Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, tolong ikuti, laisal iman bitamanni walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahul amal.
Iman bukanlah dakwaan lidah, tapi iman ialah keyakinan yang tertancap di lubuk hati, lalu dibenarkan iman itu oleh tingkah laku dan perbuatan. Sehingga lihat tu, padahal makna sebenarnya Allah tak sia-siakan salatmu yang menghadap ke Baitul Maqdis, tapi Allah gunakan, Allah tidak menyia-nyiakan imanmu, iman dengan makna salat. Memberi makna, rosak tak orang yang mendakwa beriman tapi mereka tak salat? Begitulah amal-amal saleh lain. Nah, kita sampai ke bahagian yang akhir. Sesungguhnya Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang kepada umatnya. Maksudnya, Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan dalam ayat ini sebab-sebab mengapa amalan mereka ketika menghadap ke arah kiblat pertama, Baitul Maqdis, tidak sia-sia di sisi Allah, malahan tetap akan mendapat ganjaran yang cukup dan tidak dikurangi sedikit pun. Ini disebabkan karena Allah bukan hanya memiliki sifat Rauf, yakni melindungi manusia dari bencana dan malapetaka, tetapi Allah juga bersifat Rahim, yakni memperlakukan manusia dengan kasih sayang dan melipat gandakan ganjaran amalan mereka. Sifat Rahim lebih umum daripada sifat Rauf, karena rahmat mengandungi makna bukan hanya menolak bencana, tetapi juga membuat ihsan kepada umat manusia. Mudah-mudahan kita layak mendapat Rauf dan Rahimnya Allah Azza wa Jalla. Betul tak? Kalau kita dulu tidak salat, tidak tutup aurat, pernah terlibat dengan beberapa maksiat, sekarang kita dah taubat, dah insaf, Allah ampun kita, Allah tak kira kesalahan dulu. Itu namanya Raufnya Allah. Kemudian Allah terima taubat kita, amal-amal kita ini Allah lipat gandakan. Itu Rahim Allah. Kan cantik gabungan dua sifat ini. Sebab ada setengah orang, manusia kadang-kadang Rauf, dia boleh lupakan kesalahan orang padanya, tapi kadang-kadang dia tak mau memaafkan. Kadang-kadang dia tidak mau berbuat ihsan. Ada tak? Itu sebabnya dalam ilmu akidah, sudahlah nama-nama Allah itu memiliki sifat di dalamnya. Masih ingat tak? Dalam semua nama Allah, di dalamnya ada sifat Allah. Automatically, kalau Allah katakan dia Al-Hayyu, Maha Hidup, mesti ada sifat hidup, hayat. Kalau Allah Subhanahu Wa Taala menamakan dirinya Sami, Maha Mendengar, mustahil dia peka, mesti ada sifat sama. Maknanya 99 nama Allah itu 99 pula sifat Allah ada di dalamnya. Cuma pembahasan yang lain, bila sifat Allah itu disebut bergandengan, dia ada makna ekstra daripada makna masing-masing. Boleh faham maksud saya? Oleh sebab itu, bila Allah gandengkan dua namanya, macam sini Raufur Rahim, dia mesti ada ekstra makna. Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Al-Quranul Karim, Alimun Hakim, innahu huwas sami'ul alim. Betul tak? Sami, mendengar. Apa saja Allah dengar. Berbeza dengan dengar manusia. Dia dengar, lihat, mengetahui, maaf, Allah mendengar, pada masa yang sama Allah Maha mengetahui. Beza tak dengan manusia? Beza. Jangan kata sama. Hakim di mahkamah dengar kata saksi, tapi hakim tak tahu apa dalam hati saksi, tipu ke, cakap betul ke. Tapi Allah tahu tak? Dia dengar, in the same time dia tahu yang dia cakap tu benar ke tidak. Di situ saja dah beza. Alimun Hakim, Allah mengetahui. Banyak dalam Al-Quranul Karim disebut Qawiyun, Allah itu kuat, lagi bijaksana.
Gabungan ini memberi makna manusia ada kuat tak? Contoh mudahlah bagi yang suka nonton wrestling. Ada yang kuat, tapi kadang-kadang boleh dikalahkan oleh yang kurus. Sebab dia kuat tapi tak bijak. Allah sudahlah kuat, bijak pula. Dapat faham? Manusia barangkali ada yang kuat tapi tak bijak. Nah, berbalik kepada ayat, Allah selain Rauf, dia lupakan kesalahan manusia. In the same time, dia itu kasih pula. Dia lipat gandakan semua amalan kita. Allahu Akbar. Itu dia pembahasan ilmu akidah bila bercakap tentang nama-nama dan sifat-sifat Allah. Bila satu ada makna istimewa, bila digandingkan, kita tak boleh merubah-rubah gandingan itu walaupun Al-Asma'ul Husna ada 99. Rauf umpamanya Sani, tak boleh. Betul tak? Quran tak boleh dirubah-rubah. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada juga manfaatnya untuk kita bersama. Ustaz, ada orang salat dengan lengan bajunya digulung sampai ke atas siku. Apa hukumnya? Laki-laki ke perempuan? Maksudnya laki-laki lah ni. Ada orang yang salat dengan lengan bajunya digulung sampai ke atas siku. Apa hukumnya? Jika maksudnya perempuan, salatnya tak sah. Sebab salat, satu syarat sah salat menutup aurat. Aurat wanita seluruh tubuhnya kecuali muka dan tangan. Jika maksudnya lelaki, salatnya sah. Tapi bila yang digulungkannya kaki seluarnya, sunnah. Sebab Nabi larang, khasnya ketika salat atau di luar salat, kita punya jubah kain melepasi buku lali, melepasi. Oleh sebab itu bila digulung itu sunnah. Tapi menggulung lengan baju tidak membatalkan salat. Cuma walaupun aurat lelaki itu dari pusat hingga lutut, tetapi ada riwayat mengatakan pundakmu, bahumu juga hendaklah kamu tutup, hei lelaki. Oleh sebab itu adakah setengah lelaki habis mandi dia hanya pakai singlet, pakai tuala atau pakai singlet, pakai kain, salat. Bila singlet, nampak tak ini? Enggak. Lebih baik kalau dia umpamanya ada kain ke, dia gunakan untuk tutup ini. Ini perlu ditutup. Baik, itu penjelasan tentang Ustaz, orang Islam ada dua sifat, syukur dan sabar. Nah, apabila senang dia syukur, apabila susah dia sabar. Ustaz telah huraikan tentang sabar. Mohon sedikit penjelasan tentang syukur. Oh, bagus. Syarat rukun syukur kata Imam Al-Ghazali ada 3. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam surat Ibrahim ayat 6. Tolong ikuti. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Jika kamu bersyukur, syukuri nikmatku, niscaya akan kutambah-tambah. Jika kamu kufur nikmat, maknanya tak syukuri, niscaya sesungguhnya azabku sangat pedih. Rukun syukur ada 3. Yang pertama, an-nutqu bil lisan, ucap dengan lidah, alhamdulillah.
Ucap dengan an-nutqu bil lisan. Yang kedua, wal i'tirafu bil qalbi. Iktiraf dengan hati bahawa nikmat itu datangnya dari Allah. Itu rukun kedua. Walaupun yang membagi pada kita, bos kita, envelope sebagai gaji bulanan, suami beli kita ini dan itu, hati mesti katakan ini sebenarnya Allah yang bagi. Cuma disalurkan melalui tangan suami, tangan anak, tangan pegawai. Yang ketiga, ini yang mustahab. Gunakan nikmat pada jalan yang Allah redha. Ini rukun syukur. Oleh sebab itu, bila dapat harta, alhamdulillah. Yakini harta ini Allah yang bagi. Kan Allah punya sifat Allahus Samad. Kemudian gunakan harta itu pada jalan yang Allah redha. Atau gunakan nikmat sesuai dengan matlamat nikmat itu diberi oleh Allah, iaitu pada jalan yang Allah redha. Oleh sebab itu, bila terima gaji dari pejabat, terus sepanjang jalan alhamdulillah. Iktiraf ini Allah yang bagi, cuma melalui pegawai. Langsung ke kaunter tikam nombor rekor, langsung ke karaoke, langsung ke night club, langsung ke tempat-tempat pelacuran. Kufur nikmat. Betul tak? Sebab dia dah gunakan nikmat tidak pada jalan yang Allah redha. Itu sebabnya memahami rukun syukur ni mustahab. Dan sebagai tanda kesyukuran mesti diserlahkan dalam bentuk tindak tanduk. Apa ekoran daripada tanda syukur? Taat Allah. Nabi Muhammad pernah ditanya oleh isterinya Aisyah, "Ya Rasulullah, untuk apalah Tuhan qiyam lail terlalu panjang, berdiri sampai beratus-ratus ayat Tuhan baca, kemudian sampai bengkak-bengkak tumit dan gemetar kaki Tuhan karena terlalu lama Tuhan ibadah? Bukankah Tuhan telah dijamin masuk syurga?" Apa jawab Nabi? Tolong ikuti. Afala akunu abdan syakura. Tak bolehkah aku jadi hamba Allah yang pandai bersyukur? Boleh tak jawaban Nabi itu kita simpulkan bahawa motif utama pendorong Nabi memperbanyak ibadat kerana ingin menyatakan rasa syukur dan terima kasih pada Allah. Oleh sebab itu, nikmat demi nikmat mesti diserlahkan dalam bentuk semakin patuh pada Allah. Walaupun dalam realiti banyak orang yang hidup sederhana taat pada Allah, bila bisnesnya maju-maju akhirnya lupa Tuhan.